Namamasyada ako ha, nagpaparaso nga kautuhan. Nakikita ang malikon nga edipisyo ha, at tubangan ko may ada espirituhan kahatuhan. Ang San Bartolomeo Church, sugathan pagkakamay dahin Diyos. Bang hindi mo sabot usa ini nga pinakalumang simbahan ha Pilipinas. Panginano ha palibot bis magitan mo ha kabukiran ang dampog na nagpapabilin ha lugar nga harayo halikot hang haros masilag nga yamog. Ngan may daliwat ka mag-upay na busay hanbangon falls di mo makikitaan itong kahusayan bisan diin sanglit pagkadi. Nababati mo ba ang mga tamsihid gabi ang mga sangahan mga puno ha Obelisk Tower ha Imelda Park masisiring ko na ini nagpapaakit nga tunog. Nakitaan mo ba ang mga misteryoso nga balay ang suga ka mga lampara gabi sugat kang kung may dahin sikreto nga nagtatago dito pamatian ko pirmi. Kung maabot ka haamon hakagbalogan may dausang nga pagkainteresado manlugo taga ang guting nga oras ngan ka nadurungan kaya napakato kita habulod. Sugat man kan ini nga diversion road di pakato ha ibaw ngan pasulod ngan pwede ka maliaw ka mga mapursanon nga kadagatan ngan kalmado nga palod. Kay diri nagdadalian kinabuhi pahuway ngan kalipay maupay didi. Balogan